Boneiru. Nos ta atrobe awe seis di januari, dia di Tres Rey, i nos ta pidi ilumina nos i pa tur kos bai bon e aña aki. I nos prome invitado e aña aki nos tin un kantante ku nos a yega i mira kanta na e festivalnan ku tabatin, tantu festival di Kanta pa Boneiru i tambe Kanto Krioyo i nos ta ban laga e mes introdusí su mes awe tardi. Bon tardi! Bon tardi, bon tardi mevrouw Emma. Ya mi ta, mi nomber ta Jessica Pieternella Parra, orgullosamente boneriano, nace y biba na Boneiru. Sí, no? Aha, masha importante. Pero aina e E e uitspraak ta un tiki. Sí, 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 sí. So cuanto bia, cuanto tempo Jessy a biba na Venezuela e ora ei? Ya, mi a bai ora mi tabata tin tres aña, anto mi lo bin bek ora mi ta tin 23 aña. 20 aña, Sí. Ta pesey. Pero conta mi con bo infancia ta ta? So nos no conoce Jessy riba stage so nos a yega y mira bo por ta tin mas hende si sa di bo anto awor aki bo ta canta cu e e grupo agrupacion Tio si? Tio corecto corecto si. Awel conta nos con e infancia bay. Ya e parti musical mi comienzo musical a cuminsa ora mi ta tin nuebe aña. Ora mi tatin nuebe aña anto mi mayornan a bisa un dia, Jessica bo ke participa den un festival? Ma bai un training, anto dor ku mi mi ruman mayor tabata ya den un agrupacion, pero nunca nan a scucha mi canta ni nada di esey. Awel mi bai training, ora nan scucha mi. E ta bai partisipá na hasi un festival di muchanan di nuebe pa diesdos. Anto mi a partisipá i bai promé premio di e anochi. I ya di einan a kuminsá e fundeshi di habri mas musikalmente, retonan mas. Mas avansa paso awor ki nan tabata ke pa mi competi den festivalnan grandinan ku personanan ya grandi. Internacional. Si. Pero ya despues mi mayornan a bisa ya ora bo ta dicidi bo tin mayoria de edad bo ta kisi bo ke sigui biba na Venezuela o bai Boneiru caminda bo a nace. Ya, m'a disidí sí, pero despues bin bek na Boneiru na momento ku mi a kaba mi eskol kompleto, mi universidat. I durante di e estudio tòg bo a hasi algu? Bo a bai tayernan di kanto? Hopi nos, ya, mi mayornan a inkulká mi mas den e tayernan. Den parti di tambien solista, independiente, el a bai hopi largo si. Un instrument tambe? Su instrument? Si, m'a siña toca bastante parti di, mi no sa con bisa bon na papiamento, e parti di bateria. Sí. Anto conga tambe. Conga, percusion. Sí. Asina nos ta bisa. Tur e parti ei di percusion. Sí. Pero awor ke ta warda tambe. Nos a laga e pausa esei, anto bai sigui produci e parti di Esther. Sí. Awor bo sa skibi mes kantika, bo mes kantikanan? Sí, ma den español y papiamento. Awor ki mi ta buscando mas perfecciona e parti di e cultura di Boneiru. di Boneiru pa mi por destaca mas tanto den papiamento. Sí, ke en burgering awor mi ta papia hulandes mas den Boneiru. Sí, awor conta mi. Kon paso awa biba bo di despues 20 aña bo a bin aki nan. Awo ora ku bo a yega Boneiru e e smak pa bai kanta ta tei kaba of kon kon bo haña hende pa bai kanta ku nan? Ya, e smaak ta tey, pero ya ta a no a yega na su momento di e aña ey cu a bin, sino despues. Anto di ora el a yega, el a yega ora mi tabata trahando na FKPD cu un colega cu tabata yama Omar Janga, cu mi a considera como ruman. Anto el a bisa mi, el a tende mi un bia cantando pa clientenan, anto el a bisa mi, Jessica, bo sa tin. Mi ta den un agrupashon anto pa nos wak pa bo kanta un dia ku e agrupashon ku ta yama eso anto aina nos a habri e kaminda un tiki aña e smak be pasobra tabata drumi. Si no? Si. Inti plus tambe ku bo a bini nobo nobo bo tin ku No tabata tin sonja hopi kontakto nan tampoko anto ta tin mi tabata ke ègt focus promé den konosimiento di e kultura kon nan ta kanta kon nan ta skibi o komponé tur esei tur e parti musikal tin su bentaha i desbentaha anto tin tambe e parti di siñamentu. Paso e letranan ta hopi importante. Bèrdat, i kisas bo ke komponé ku bon letra tambe, no? Korekto, esei ta konta. Si, si. I tambe e konosementu di nos kultura. Korekto. No bai skirbi algu sin konosé i sin biba tampoko. Tambe, si, si. E ta bon, e ta bon skohe. I kon a sigui desaroyá. Pasobra bo ta bisa bo ta bai traha na FKPD, anto esei ta mustra ku bo ta den enfermera. Sí, sí, sí. Ma manera mi a bisa e mama haña mi diploma di enfermera, di verpleegkundige, hbo, especialisá. Anto de einan tambe prome ku mi a FKPD mi a bai rekorí hopi partinan di Boneiru den parti di salud, paso tambe tin ku e salud no ta keda mesun kos. Anto e sistema di ku mi a siña no ta mesun kos sistema di akinan òf di Hulanda òf di Kòrsou. Anto di asina mi a krese den e parti di FKPD, despues mi a tuma mi pausa tambe, karta di retiro i buska otro komienso nobo. Pero tambe e tokante di e estudio ayanan kasi sigur mester a bai tambe den e un parti hulandes. Sí, den e dies un aña ya ku mi tin na Boneiru, sí, preparashon den hulandes, preparashon na papiamentu. Ya e papiamentu di mes mi lo tabata sa, pero mas mi ta tratando di perfekshoná mas, paso kada idioma tin su nivel. Anto di e no tabata ta tan avansá. Pero bèrdat ora m'a bin m'a rekonos m'a legalisá mi papelnan, mand'é na Hulanda, duna mi mi nivel pa mi por tin mi lisensia te traha akinan. I di mes perfekshoná bai e skol pa bai e holandes. Sí, pero bo mes bo ta tin oportunidat di a bai Hulanda bin bek òf aki mes bo a sigui tur eseinan? M'a sigui den e parti di Antillanan, den parti di Boneiru, Kòrsou i Aruba. Ok, bo keda aki na mes. Sí, aki na mes. Pero e ta bai bon? Bo ta gusta bo trabou? Sí, mi ta estimá lokual mi a studia. E ta un vokashon ku ya ègt bo lo mester tin amor, pasenshi, anto hopi forsa tambe. Juist. Anto pa bo por baha e strès un tiki bo ta bai kanta. Korekto, esei ta e hòbi. Esei ta e hòbi. Anto konta mi tokante di e kantamentu. Bo a komponé bo mes Piesanan kaba pa ba kanta ku eso e tempu aya? Den e tempu ei m'a m'a kuminsá skibi un kantika ku Omar Janga. Anto di entre nos dos a a bai partisipá den aña beinti beinti kuater na Kanto Krioyo. E tempu ei ku eso Sí, e promé. Sí, ku eso. Ya despues. M'a haña un propuesta di tio, su siguiente aña m'a haña un contacto di Ruvien Rodriguez, el a acerca na un colega, entonces e colega bai a Puntra mi si por haya mi contacto. Mi si ya guarda mi guarda un rato ban wak ken e ta. Mi por bai si si ey. Anto di mami puntra mi casa ey bo ta conoce Rubien? Mi a bisa no ken esey ta? Di mes pasobra tambe ta bini di Corsou. Anto di despues mi a puntra no Omar Janga. E mester sa bon bon pasobra e tin hopi añanan di experiencia tambe musical. Anto nan bisa si si e ta den parte musical y nan a ok ban mi ta duna e number. Mi mester duna un saludo na Ruvieni. Si. Ruvieni a recomenda pa mi combersa cu bo. Ah well, cumindamento Rubien, directamente bos di Boneiru. Si, pasobra nos ke promove tur nos artistanan di Boneiru, anto tin di nan si bo no tin contacto cu nan ta ferfelu pa bo por keda cla. Anto via via nos ta hacié. Correcto. Ta hacié nan den tur grupo. M'a cuminsa cu tio ora aki. Esunnan cu ainda no no a bini den mi programa. Ok. Asina ei pa nan bini. Tin di nan a bini caba ma nos asina nos ta bay haci pa nos tin continuidad di e programa pasobra esey ta e meta. Si. Promove nos artistanan lokal. Sí. I anke ku bo a biba tantu aña afó, ma aki bo a nase i aki awor bo ta biba akinan den ku bo Awor ta e kasa. momento. Sí, sí. Awel, nos ta agradesido ku bo por a bini den nos programa. Bo a menshoná awor ei ku bo a komponé algu pa aña 24 den kanto krioyo. Nos tin su. Nos tin e video of e cantica? Sí, sí, sí. Nos a, e tema tabata. Con ta yam'e? Rincon su cultura ta cla y raspa. Ah, Rincon su cultura ta cla y raspa. Sí. Laga nos ban tende. Ok. Rincon ta un pueblo. Asina e esei tabata Jessy su partisipashon na aña 2024. Korekto. Si, esei ta promé bia anto bo ta kouteloso pa un kanta un kos. Robes un palabra. Ai ai. Pero e tabata duidelijk ku nan por a skucha kiko bo a kanta si. Esei ta importante ku e mensahe a yega. Yes, yes. Despues aña pasá tambe bo a kanta algu. Si. Esei tabata Aloe. Korekto. Si. Tambe ku bo mes a skirbi o? No, no. Esei ta, esei Rubien Rodriguez a serká na mi persona pa wak si mi lo por kanta un komposishon di dje. Di dje. Korekto. Ah, anto si ne bo a bai kant'el. Anto, kiko e kontenido di esei ta ta? E kontenido di e Aloe. Ya, esei ta un, e kontenido, su mes palabra bisa ta aloe. E tabata trata hopi di e tempu atras kon nan tabata traha e aloe, kiko ta nifiká aloe, kual ta su importanshanan, su balornan. Anto e mas importante tabata implementá su rikesanan. Paso aloe ta bo ta haña den jus tin kuminda den tur. Anto esei tambe ta un aloe ta hopi usual e ta hopi konosí na Rincon. Paso Medisinal tambe. Si, dor ku ta un un komo a bisa? Produkto? Un produkto di naturalesa. Anto e ta hopi konosí. Den parti di Rincon. Ta berdad, nan ta traha e stropi di aluminio. Corectamente. Nos ta bisa mas, manera bisa sente bibu. Corectamente. Despues cu m'a a canta o m'a participa m'a comprende cu hopi hende bisa, esey no ta aloe, esey ta sente bibu. E tabata tin cu canta sente bibu. Ya, pero el a bay asina. De cada cos bo ta siña un experiencia. Ta berdad. Y mi sa, nos ta toca e aloe mesora. Ah, e ma gust'é. Sí, sí, aloe. Casualmente mi tambe tin un cantica ta canta, Corta doy sente bibu. Oh, ok, ok. Ta pesey. Anto ta haña aprecio pa e lokenan cu Boneiru ta ofrece, no? Corecto. So, antes nan a transporta esey. Corecto. Anto asina no, ta un produkto masha karu ku nan tabata eksportá e tempu ayá, ku lástima e no por a sigui mas. Nos ta mantende. Anto den esaki nos tin mi kier sa ku e MC ta menshoná no, no ta nada, naga nos ban t'esei nos tin, e nos tin un grabashon ku lo tin algun papiamentu den dje ma esei ta kita ku nos no ta tende kantika. ta keda sa. Aha, corta. Ta puntra ta kiko nan ta bisa. Ke ta keda sa. Oyentenan nos ta conversando cu Jessy, Jessy Pieternella Parra. Correcto. Y nos ta ban cu un break comercial y djis nos ta bek cu mas informacion tocante e cantante aki. Xerox, Obersi Electronics, nan ta ofresé luna aki un printer di koló blanku ku pretu multifunshonal C235. Einan bo ta bai na Obersi Electronics, anto nan ta duna bo un prueba. Esei ta keda na Kaya Grandi 72 D i nan tin Un printer C 235 pa oficina di cas, anto e posibilidadnan pa saca copia, scan, fax, automatic document reader, scan pa email, USB, desktop. Masha simpel mes, yama nan na 717 8741, Xerox Obersi Electronics. Anto no lubida ora bo cumpra e machine aki, bo ta haya un caha di. Papel pa saka fotokopie òf pa printer, anto e ta un papel outéntiko original marka Xerox. Mama Mel Restaurant, Mama Mel Restaurant situá na Rincon ku su telefonnan 777 6364, 786 1334, 777 9590. Nan ta abrí for di diesunor di mainta te ku sinkor atardi di djaweps te ku djadumingu. I djadumingu mainta for di shetor ya bo por saboriá bo sòpi di mondongo, sòpi di galiña i di rabu i tambe di kabritu. Anto mèrdia nan ta sirbi fish and shrimps, rib eye, tenderloin, lent and sea ku nan tomato òf mushroom saus. Pa esnan ku ta gusta krioyo, no, nan tin tambe galiña i baka stobá, kabritu stobá i tambe bo ta hañ'ele ku funchi, aros, tutu, anto ban di dje e vlatap òf banana hasá tambe. Pasa serka nos chèfkòk José aya na Rosen Mama Mel Restaurant di djaweps te ku djadumingu. Nan ta warda bo. Nos Trea tin su filial na Rond Boneiru i ta abrí di tres or pa shete or anochi. Su lema ta, Suerte, gana, kobra. Kumpra number awe, gana i kobra su mañan mainta. Ofisina prinsipal ta abrí for di shete or di mainta te shete or anochi, situá na Kaya Pedro Luis Brion number seis. Ku su telefon. 717 51 64. Pasa purba bo suerte na Nos Trea. Nos ta yama danki tambe na nos sponsornan Nos Trea y tambe El Capara. Nos Trea y tambe Gartisch Tegelwerken cu tambe ta contribui cu nos programa di Conversando cu Emma. Manera nos a bisa awor ey nos tabata conversando cu Jessy Parra y Jessy por sigui conta nos mas di bo experiencianan den e grupo cu nos a caba scucha ey, Grupo Tio. Kico ta Boso plannan ne puntra asina. No, Tio ta un agrupacion hopi habri, social, interactivo, anto ma con a bisa ma a experiencia union. Anto door di esey lo por mas disfruta e parti ey di e presentacion paso echt nos Nos ta biba e kantika, anto nos apoya otro den e parti di musikal. Yes. Anto esei ta hopi importante paso ora bo ta den un agrupashon ku bo no tin su aprobashon o ta toka por toka o bo ta kanta por kanta e no ta sali nechi o no ta sali bon. E Pero union esei. e union ta hopi importante den agrupashon. I kon nos ta pa ku kanto krioyo e aña aki boso ta plania pa bai? Ah, esei ta un pregunta, un bon pregunta. No, di mes a ya mi lo tabata pensando, pero ya esey nos lo lo por sa mas dilanti. Mas despues, si. Y Canto pa Boneiru, cua agrupacion a canta e dia ey? Of un orkesta of con? Si, e orkesta, un orkesta con, si, un orkesta mes. Ok. Anto esey ta cua cantica, con tabata titulo di esey? Pone bo man riba Boneiru. Pone bo man riba Boneiru. Si, prome bia cu mi a cant'e den cu un areglo hopi. Moeilijk. Hopi bon. Si. Si, Ken hopi tabatin moeilijk. e areglo den su man? Semio Jacob, si. Semio. Si. Semio. Anto e composicion? Mi mi mes persona, si. Ok, laga nos ban scuch'e. Aha. La que brilla. Den positivismo logro brillante y den union ta luci nos bandera. Pone bo man riba Boneiru, la que brilla y rescata nos cultura. Y no laga nos historia bai perdi. Kompositor di melodia, Robert Felida. Areglo musical di Semio Jacobs y e composicion tabata di Jessy mes. Anto Jessy ta bisa cu el a gusta e con e melodia tabata. Y mi ta mira tambe cu bo ta bisa cu bo ke pa e lokenan cu bo ta canta e yega na curason di cada persona cu ta scucha. Ta p'esey ta hopi importante sa con skibi e cantica, e structura, paso e letra mester yega na curason, no por canta. Pa canta. Pa canta, corecto. Y ki plan mas Jessy tin pa cu e cantamento aki na Boneiru? Ya, tin plannan cu ta bezig, proyectonan tambe cu ta na caminda, pero no por bisa hopi pasobra e ta den proceso. E ta bay comprende mas dilanti. Si, si, esey ta bon, hopi bon. Y kico bo por bisa Of animá nos kantantenan di Boneiru. Esei ta un. Anto mas bien e parti femenina, no? Kiko bo por bisa nos hendenan? Ku no keda ku e talento na kas so, of kanta pa e yunan so, of pa e kasa so, of pa e amiga so o ruman. Si bo tin e talento ei, sak'é. Por ta e por. Yega na kurason di un perso o hopi personanan ku lo por ku lo mester kon bisa lo mester den e momento ei. Paso ami mes den sirkunstansianan mi ke skucha un kantika i derepente mi a tende plu un kantante entonces su letra a yega a saka tur e emoshonnan tur e kosnan ku tin bia nos tin den nos paden. Anto no laga nunca e talento drumi, splot'é. Y tambe ora cu cuminsa sigui, no Sí, semper comienzo ta dificil, pero no ta imposibel. Hopi hende no por kere den bo of no por kere ku bo ta bai yega un nivel mas alto o kere ku nan ta bai tene wantabo asina. No, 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 no tin ku bo ta kos negativo sino kos positivo pa e progreso bin mas mihó. Sigui padilanti. Sí, esei ta importante. Paso e ya ami ta ami ta kanta no pa haña un nomber òf sèn sino pasobra mi ta gusta, mi ta stima kanta, mi ta stima yega na e corazon cu of persona cu lo mester di e letra o e cantica o e momento ey. Esey ta Jessy. Ay ay. Y Jessy por tambe anima esnan cu a cuminsa pasobra tin cu ta canta caba nan sa caba. Kon pa por sigui, ma tin di nan ku lo tin gana di kuminsá kanta, ma nan sa kon pa Kuminsá? pa kuminsá. Ta kon bo ta kere ku bo por yuda un hende asina, un hóben, ne bisa asina? Un hóbennan ku lo ke kuminsá o ku lo a kuminsá kaba? Ku ke kuminsá. Ku ke kuminsá. P'esei mi bisa, mi a bisa anteriormente, buska inspirashon promé. Konosé bo mes, anto despues impuls'é. Pasobra awor ki tin hopi medionan ku bo lo por yega na kada persona, sea TikTok, YouTube, Facebook, bo por graba algu, manda un video na WhatsApp, e otro rembia, ey bo wak esaki kanta nechi. Awor ki no tin un excusa ku bo no tin libertad di saka e talento ku bo lo tin. Ke men di. Bai p'e. No tin excusa awoki. Entonces si no ta bayendo bon, sigui. Por ta no ta bo tempo, pero bo tempo lo ta yega si. Sigur sigur. Bo tabatin mas cantica cu bo a canta cu Tio? Segun mi bo a canta mas cantica. Ta cuainá e tata atrobe. Ah den ah nos a canta den dia di rey. Si, pero e e titulo dje cancion ta un cancion segun mi ta di Boneiru. Si, corecto. E ma lo mester conoce. Si, pensa cu e Boris por haña einanan of un tini. Pasobra el a canta un antica di nos folklor. Aha, cultural, cultural. Sí, Ma no ta nada cu busque. Sí, sí, el a mand'é. Anto, tin algun potret tambe cu el a manda cu nos, cu si bo pone nan nos por puntr'el tambe ta Ki okashon esei ta ta? Manera esaki segun mi ta esun di aña pasá ora di Aloe, no? Aloe, e mi a kòrda bon. Eso e ta nèt tras di e piesa. Sí, korekto. Anto plus den e piesa bo ta mira e bistí. Anto ta tin tambe otro e grupo kompleto, manera akinan bo ta risibí. Esei ta beinti binti kuater, sí. Sí, binti binti kuater. Korekto. Bo ta risibí sertifikado. Korekto. E piesa a klasifiká? No, e ni di beinti binti kuater ni beinti binti sinku. No, no? No, el a no a klasifiká pero sí a biba e momento i a logra lokual tabata ke logra. Aha, aha. Esei mi ta komprondé i esei parse ta Grupo Eso. Bo ta tene un piesa huntu ku Grupo Eso? Bo kanta piesa? No. No, tur ta ku Tio mes. Sí, awor aki tin Tio so. Aki ta Tio, e chikitin. Sí, korekto. Grupo Tio. Sí. Bo haña un video? Y asina nos ta conversando cu Jessy Parra. Jessy awor aki ta canta hunto cu agrupacion Tio. Y Jessy su ambicion ta pa tur su canticanan cu e ta canta yega curason di e esnan cu ta scucha. Correcto. Y mi ta spera cu Jessy tambe lo por yuda otro cantantenan cu ke sigui anto cu no sa con pa por subi un tarima. Esey ta den proyecto, Si, si, no? claro. Hopi bon. Ablief? Si, nos te tende un cantica, laga nos wak ta cua esey ta. Sí, asina ei. Bo canta bo tin derechi biba. Aha, tur hende tin derechi biba. Biba laga otro biba. Aha. Sí, ki experiencia mas bo tin cantando cu Grupo Tio of generalmente ora cu bo ta bay festivalnan? Con con bo ta sinti? Ya, e prome bia cu mi a canta na Canto Criollo beinti beinti cuatro mi tabata hopi nervioso, hopi echt ay ay ay, segun mi hasta cabey tabata tembla. Sí, pero desde den esun di beinti beinti sinku sí a bai mas sigur, el a bai hopi mas trankil, e tabata ègt un momento hopi agradabel. Anto e agrupashon a respaldá hopi bon e trainernan, e parti di koro, músikonan, ègt tur nos a biba e e kantika. Esei ta hopi dushi, paso bo ta sinti bo ta sinti bo mes konfortabel i anto nan mes ta duna bo mas seguridat i mas ánimo. Anto despues bo ta imaginá Cu tur como manera como abo ta cantando cu nan so, e publico no t'ey. Pasobra ora bo ta concentra riba e publico, ayo, bo ta lubida letra, bo ta lubida e ritmo, ayo to. Si, si. Awor esun tambe di canto a Boneiru, pa Boneiru. Si, prome bia tambe cu m'a cant'e, pero un experiencia hopi, hopi, hopi sin igual, hopi bon, Emma. Tur a canta hopi bon. Echt no ta no ta bon pa perde eventonan asina pasobra ora bo ta den live bo ta keda wow asina e letra ta hopi bunita ta impacta bo e no ta e no ya esun cu bai pa bai sin sinti ta straño pasobra ami tabata Mi no tabata por sinta, mi tabata move, canta, ay, hopi bon. Esey ta duna bo animo pa sigui tambe. Si, si, si. Ya, de cada experiencia bo ta. Siña un tiki mas. Siña un tiki mas, corecto, corecto. Y anto mi ta desea bo tur clase di exito aki na Boneiru. Masha danki. Anto, y sigui. Sigui komponé, sigui komponé pa nos haña hopi kanshonnan na papiamentu, sí, na papiamentu i tambe e skirbimentu ta animá otronan Ku por. reta nan pa nan tambe skirbi. Korekto. No keda so pa Kanta kantika di otro, di otro hende ma di nan mes. Ora bo ta kanta un kantika di bo mes. E ta un. Impactá. Sí, e ta impactá. Mi a componé e cantica ei. Anto con el a wordo ricibí? Tambe, tambe. Esei ta berdad. Sí, oyentenan, asina nos a concluí nos conversacion awe tardi. Nos a conversá cu Jessy Parra y nos tin cu yama danki na Elka Parra, Gartisch Tegelwerken, Nostrea y tambe Mama Mel, Obersi Groep cu ta colabora cu nos programa di tur djamars seis or pa shet or y nos por siguiele tambe riba YouTube di Voz di Bonaire, Facebook Y tambe Mi TV Canal 74, Voz di Bonaire y Radio 94.7. Con bo ta yama nos? oyentenan, kiko bo ta bisa nan? Bon nochi. Paso ya ta anochi. Pasa un felis anochi. Anto esun ku ta skucha nos sigui nos e sigui e programa di Kombersando ku Emma. Masha danki. Si. Laga nos bisa te otro siman. Ku Dios ke.